Лабыдьа хайалара диэн мин бастаан ити Тиит Арыыга Чкаловка оҕо сылдьан аймахтарбытыгар кэлэн онно оттуур, сир астыыр этибит. Бу Өлүөнэ остуолбаларыгар туоҕар сугун игин үүнэрэ. Онон бу манна тугун октуурбун, тугун октуурбутун өйдүүбүн манна. Дойдубутун өрүүтүн турууласпыт уонна дойдубут туһугар бэйэлэрин олохторун толук уурбут дьоннор төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ. Кини кылгас да бириэмэҕэ кэллэҕинэ наһаа болҕомтолоох. Онтукатын барытын компенсируйдуур ол хуох бириэмэтин. Олох кини оны хатаан ынньаммат ээ. Хатаан ынньаммат. Кинини кытта киһи холобура хынньанан хытар иҥин диэн суох олорор диэн суох. Кини хынньанар буоллаҕа тугу эрэ бэһэт гына сылдьар. Наһаа даҕаны эрэйдээх киһигин диэннэр тохтооччулар холобур табаарыстарбыт иһин холобура тыаҕа ойуурга аньын бардахпытына онно вечно тугу эрэ гынан тахсар. Өрүү куруутун то мас мастыыр туохтуур ас астаарга көмөлөһөр инчэ оннук барытын хомуйа тэрийэ сылдьар. Ол иһин кини сынньанар диэни билбэтэ. Атыннык ынньанар быһыылаах кини. Үлэтиттэн атыҥҥа аралдьыйан оннук ынньанар.